Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hikit uvin, tuni a hi logo sem dan ana jil u hitin, phat masa video a comment ana bol dungjui uva chu hiche lai a hi logo sem dan nati jeh uva chu hiche va hi logo sem dan ihin sei diu ahin, hiche lai a veleu hen, hiche lai a Thangboi hin phat masa video chu ana ven ahile, kicheh asa jep pon, hijeh a chu themkhat na click na ho chu hin zoom jiji in atin, hichong chu ihin bol diu ahi na. Tua patna hi Thangboi nahet them ding ahitai. Na hichong chu ihin bol diu ahin, aban le video masa a chu fonts modify dan ho ina sei tauvin, hiche chu Tongminthang Touthang in ana doh dungjui a isem u ahin, hiche lai a hi kipa um e sir, font modify nan bol ding dan nan sem chu kicheh sel e tin, kei jong kakipah in, aban le hiche logo a ikhat ho, background ho, logo kisemsa ho a background ho nasuhmang nom ahile chun, hiche vang hi Photoshop ahilou ahile Illustrator a nasuhmang lou le chun, MS Word a chu asuhmang na ding aumpoi ti chu kahin seinom hintin, aban kit teng le hiche vai chu chun Singson in ana dohna ni ana dong in, akhatna a chu logo sem dan neihil uvo sir pa tin, aban le Premiere Pro a mel sem hoi dan na, mel sem hoi dan ho kahet nom e tin, hiche hi phat masa langa hung chu Premiere Pro hi ina sei tauvin ahinla, hiche va chu hiche lang chan chan effect a chu gakilut thuh lou ahin, hijeh a chu hichong hi ihin sei diu ahin, ahinla tuni a masapen a chu logo sem dan chu halkhat gasei u hitin, hiche lai hung hi comment khat aum kit in, aban teng le hiche vai na, aban teng le na click na, hiche ikhat in ana dohna chu ahin, khat pa chu hoiche tam. Hiche lai hung hi. Ahile logo sem dan hi Photoshop le Illustrator hoiche anom jo dem atin na. Hiche lai a hi ga zoom len deu hitin namu theina diuvin. Hiche vai. Bele chun Golngai Computer kitin na. Ama hin ana dohna hi Illustrator le Photoshop hoiche hoi jo ham ti ana dong in, hiche chu compare in bol diu ahi, aban kit teng le hiche vai logo lim background MS Word a iti kisem ham ti ho hung chu hiche va kona compare, software thum compare jong ihin bol diu ahi na. Hiche chu nahet them diu katahsan in, itiham khat a nahet them lou um uva jongle nahin kidoh kit thei u ahi. Hiche na dinga chu tuni a hi software thum ihon diu, MS Office, MS Word hi a, aban le Photoshop, Illustrator hiche thum a chu hoiche hoi pen ham, ahilou le ipi software chu logo semna dinga hoi pen ham ti jong chu tuni a hi ihin sei diu ahin, hiche na dinga chu hiche video hi achaichan ana ve le chun, naboina jouse chu thengsel a ihin seilhah diu ahitai ti chu ihin kitep nom masapen u hintin, aban le Kuki Channel hi koi tabang subscribe nailou na um uva, tuni hi navet masat pen na hi ahile subscribe ana kibol in ti chu kahin seinom ahi e. Aban le tua hi MS Office a ana try masapen u hitin, hiche MS Word ahin na, MS Word na hi logo isem ding teng le hiche lai kiche a, insert na kiche a, aban le shape a kiche a, aban teng le hiche va basic shape a hi che le chun hiche lai a hi outline khat namu ding ahin na, donut kiti khat namu ding ahin, hiche chu shift nameh ding ahi na, na keyboard a shift meh in lang hitin kai le chun lum penga hung um ding ahin, alum teng le hiche va hi yellow color namu ding ahi, hiche lai a point ho ve le chun color chom chom ahin, ahinla tuni a hi hiche lai yellow color pen hi meh in lang hitihin nadei dan chet a nakhin ding, phatante nati ahile hiche va chu nangah ding ahi. Hiche va kona hung hi thuchang kitype thei ahin, ahinla outline bou um ding nati ahile hiche va fill a nache a, hiche va kona hung nanei mang thei. Aban le hiche outline pa hi halkhat len jep hen o nati ahile chun hiche outline a ikhat pa hi hiche lai a nakhel a, nadei dan chet a iti len dinga nadei ham na. Hiche dungjui a chu naset thei ahin. Aban le hiche va hi aboina khat chu tua hi thuchang khat ga type go leu hen. Hiche va thuchang khat ga type go leu hen, hitia hi ama jui ding, ama dungjui a hi kikol dinga thuchang i type nom tau chu na. Hiche na dinga chu hiche lai chen lang hiche va Word art na hi che le chun vetang hita hi um ta chu. Ahile hita akikol to pa chu kimu lou chu. Hiche na dinga chu iti bol ding ham ti ahile, amasa a hiche file a chen lang aban le save as a na che ding. Aban teng le folder khat hoilai pen a na save nom ham. Hiche lai a chu na che ding. Ken hiche lai a logo kati khat um in aban le hiche va hi Word tiu tin na. Word logo. Logo ga tiu tin. Aban le hiche va hi save as type kiti na hi Word document kiti na pen hi khatvei na meh ding. Aban le hiche va hi 97 to 2003 template ti na ahi na. Hiche pen a na save ding. Na save lou ahile in jou a Words kan vetsah chu hiche chu um lou ding ahi. Tua hi save i bol diu, aban le continue i bol diu. Continue i bol jou teng le tua hi insert na che kit in lang che word art hi ga click le chun veta kikhel ta chu na le. Kikhel teng le hiche a word hi tai kikol to ding i dei jeh uva chu tua hi athumna pa i click diu ahi tai. Na, athumna pa i click diu, hiche va hi ipi na type nom ham nangin na. Na logo a chu ipi na jih nom ham hiche pen chu na jih thei ahi. Kuki channel ga tiu tin. Aban le nangin a color jong na dei ahile a color jong na khel thei, bold a na koi nom jong le bold a na koi thei, a size na khel nom a jong le a size jong na khel thei ahi na. Hiche chu a fonts hiche lai a jong hi na dei dei na lhen a nangin na kikhel thei ahi. Hiche va hi a fonts tampi um in, hiche dungjui a chu nangin na khel thei ahi. Aban le okay. Phatante na ti teng le okay na meh ding. Aban le hiche hi a lai a i hin kai lut diu ahi na. Hiche hi. Hiche pen hi a lai langa hin khin lut na hitin. Okay, okay, okay. Hiche hi tua hi nei khat nom ahile hita hi na suhlum ngai ahi. Na suhlum lou ahile chun a kikol dungjui a hung pot lou ding ahi jeh a chu hita hi suhlum diu. Aban le hiche a len behseh tan halkhat suneo hitin. Tin suneo hitin. A boina khat chu hiche MS Word na hi i bol teng le a boina khat chu a font size jong i dei banga hita ho kikoi thei behseh lou aban le a tua hi a font size ga khel le chun. Vetang, hiche ho che beh lou chu na le. Hita ho um ahi, a boi um ahi, hiche va Word na i sem teng le logo semna dinga chu boi um jep chu. Hiche chu aban kit teng le hiche tua hi a lai a gol toh ding na ti a jong le a boi hoi ahi. Alignment ho hoitah a kikoi thei behseh lou ahi. Aban le tua hi a koi dan khu ve le chun hiche khu lum penga um kit lou ahi. Hijeh a hi hiche MS Word na hi thilbol a hah ahi logo a dinga na. Basic a dinga vang chu hoilou thetho, kitoh lou thetho a sem ding na ti ahile chun hiche chu bol thei tho ahin, ahinla hiche recommend kibol lou ahi hiche software na. Na tua hi Photoshop ma ga lut kit leu hen. Photoshop ma ga lut nu hitin, aban le a size hitin koi hitin. Tua hi Photoshop ma na che teng le Photoshop ma chu hiche va Ellipse tool kiti pen hi na la ding. Hiche jong hi shift na meh a hitia hi na kai lum thei ahin. Na kai lum teng le tua hi ve le chun hiche a fill pa ahin, outline pa kipe lou ahi. Hijeh a chu tua hi outline pa peu hitin, aban le a fill pa hi na ne koi diu ahi. Aban le hiche outline pa hi a len ding na dei ahile chun hiche va kona hi nangin na suhlet kit thei ahi. Iti len ding na dei ham. Hiche dungjui a chu nangin na kiset ding, na set jou teng le tua hi hiche Photoshop ma a nopna khat chu adang hilou. Hiche va kona nangin na copy nom a jong le Control C, Control V meh le chun hita khu ni a um ding. Aban le alignment na dei ahile chulai kona jong alignment hoitah a bol kit thei ahi na. Aban le chulai a hi show transform control ga bol u hitin, aban le shift meh in lang, L meh le chun, alai a hiche na zoom na khu hita hung um ding ahin, aban le hiche okay na meh ding ahi. Aban le hiche pa hi, alai pa hi select bol kit in lang, Control C, Control V meh in lang, aban le hiche athuma select in lang, tua hi align na bol ding ahi na. Align ga bol u hitin, hitai, align na bol jou ta. Na bol jou ta le layer a chen lang, layer a chu khat teni chu na lock ding ahi. Na, amasapa le anina pa chu na lock ding ahi. Na lock lou ahile chun, in jou khat le, hita hi, abana na lock ding, khuti lou ahile chun adang ho jong effect pha ding ahin, ahinla na lock ngai le chun adang ho imacha akhoi kha lou ding, tua hi text a iche diu ahi. Tua hi text a che utin, text hi ga meh den le chun hita hi vertical tool um intin, aban le horizontal jong um ahi, ahinla vertical pa ilah diu, hita hi meh diu. Sorry. Hita text pa ilah u hitin. Aban teng le hiche pa hi type diu ahi na. Kuki channel na type dai ti te. Hita hi na type jou teng le tua hi a font halkhat na suhlet nom ahile. Hita hi nangin na deidan chetna na lhen ding, hiche lai a hi a fonts na khel kit thei ahi na, fonts itobang na dei ham, hiche dungjuia chu na khel ding, a color jong na dei ahile, nangin na khel kit thei ahi. Ahinla tunia vom a ga koi u hitin, aban teng le alai a na koi nom ahile, alai a jong na koi thei ahin, phatan te na ti teng le hita hi na meh ding. Aban le hiche suhkol ding na ti ahile chun hiche lai a chunga create web page text kiti pen khu na, hiche pen khu na meh ding ahi. Hiche na meh teng le, hiche pa hi ga cancel, hiche pa hi select phot ngai ahi. Hiche pa hi na select phot ding. Hiche pa na select lou ahile chun in jou a pen option chu hung lou ding ahin. Hiche select phot u hitin aban le hiche meh diu ahi na. Hiche teng chule hiche pa arc pa hi ibol diu. Aban le hiche pa hi na vettoh thei ahi. Na le hita khu na khin toh a, aban le ichan a kikol ding, aha kikol deu ding na dei ham, ahilou ahile ha kikol lou ding na dei ham, hiche dungjuia chu nangin hiche pa kona hi na kiset thei ahin. Hita hi set u hitin, aban le igol toh got diu ahi. Hitin ga gol toh u hitin. Hitin koi tau te. Na, hitin pha na sah ta ahile, okay meh in lang, aban le, tua hi design go kit le chun, adang ho design go kit le chun, star ho na lah nom ahile, hiche pa kona star na lah thei ahin, hiche pa kona nangin design ho na sem a, hita ho na khin toh a, shift meh u hitin, hita ho na khin thei ahi. Photoshop ma jong hi nomtah a kisem thei ahi, ahinla hiche jong hi recommend kibol lou ahi. Ajeh chu tua ihin sei u, Illustrator pen chu hin bol leu hen nan het diu ahin. Hita hi na koi tai diu te. Aban le tua hi anoi langa jong nan type nom ta chu na. Anoi langa nan type nom ahile thil khat ga type kit u hitin. Anoi langa type na dingin. Anoi langa ga type u hitin. Hita hi. YouTube channel. Hiche pa hi tua hi achung langa kikol talou ding, anoi langa pat a hita hi kikol ding ahi ti ahile chun, tua hiche pa mama i select kit diu, aban le arc mama chu i lah kit diu hiche pa hi na. Hiche pa hi na lah ding, tua hi minus langa na kai ding ahitai. Hitai minus langa i kai diu. Aban le hiche hi halkhat i khin lut jep diu. Aban le hiti khun koi phot u hitin, aban le okay bol u hitin. Hiche pa hi alet behseh jeh ahi, hiti ahin halkhat suneo jep u hitin, a font size na. 16 lah a koi u hitin, aban le hiche pa hi halkhat modified i bol kit diu ahi. Hiche. Sujang jep ma hitin. Phatante nati le, hitihin na click thei ahitai na. Tua hi vele chun hitia hi kisem ahin. Ahinla hichea hi aboi umna khat chu, Photoshop a isem teng le, hiche adih ham adih lou ham, hiche lai kikah dan le hiche lai kikah dan ho vele chun naboi ding ahi na. Hichea hung hi hoitah a arrange kibol thei lou ahi. Ahinla tua hi, Illustrator ana ve kit u hitin. Illustrator software a hi advantage hoitah khat aumin. Hiche chu ipi ham iti ahile hichea hi logo nadei le, hichea hitia hi logo na ikhat thei ahin, aban le. Okay, mi in lang hitia hi um teng le, hichea, Ellipse tool mama nache kit ding ahi. Aban le Shift me in lang, hitin kailum in lang, aban le Control C, Control V me in lang. Hiche teni hi select bol in lang. Aban le hiche fill hi unfill ibol diu. Aban teng le hiche hi, halkhat nangin, arrange na, alignment nabol nom ahile hichea kona hung alignment hoitah nabol thei. Aban kit teng le hichea hi khatpa hi lock in lang na. Khatpa hi na lock tai tiu te. Na lock jou teng le tua hi Shift toh L chu meh den in lang, hitin kai in lang, nadei chana chu ga kai in lang, na aban nalha ding ahi, nalha ahile tua hi, hitia hi um ta chu na le. Hitia um teng le tua hichepa hi Control C, Control V meh kit u hitin, aban le hiche hi alignment ibol kit diu ahi, alignment. Hitia hi alignment bol kit teng le, khatpa hi na lock kit ding ahi na, na lock kit na ahile tua hi khatpa bou hi, hichepa bou hi chat ding, hiche teni hi, itobanga select go jong le chun select thei lou ta chu. Ajeh chu hiche laiya layer a patna hi ina lock ngoi ahitai na. Hitia hi um teng le tua hi a advantage na khat hin sei inge kati. Hiche lai type ma hi chen lang aban le type on a path tool. Hichepa hi na select ding ahi. Hichepa hi na select nga hoilaiya patna kipan ding nadei ham, hiche chu select in lang aban le tua hi, thil type ta. Na, thil type le chun, hitia hi na type jou tai tiu te. Hitia hi na type jou teng le tua hi abona hi select bol in lang. Hiche, na thil na jit pen chu anunga jui di chu. Itiham khat na hitia hi na jit koi a jong le hichen ajui koi jeng di chu. Agui um dungjui a chu na, outline dungjui a chu ama hin ajui di chu. Hiche chu advantage na ahin aban le hiche a fonts ga sulen le chun vetang hitia lhei ding. Ama khun, anunga jui jeng chu na le. Ahinla tua hi veleu hen hiche apolanga hung pot phat na chu hiche chan chu ibol lou diu. Hiche chu nangin hoitah a ven lang. Phante nati dungjui a na set ding ahi. 45 ma koi u hitin, aban le a fonts ikhel diu ahi. A fonts ga khel u hitin. A fonts nadei penpen na kiselect thei ahin. Aban le tua hi, phatante nati ahile, hiche a line pau kitoh lou chu na le, hiche a line pau kitoh lou. Hiche na dinga chu, itiham khat na nangin, avet tohna dinga nadei ahile, hichea hi nache a, guideline nala a hitia hung hi nakai thei. Hitia hi kai le chun, vele chun tua ho um ta chu na le. Hiche khu alai tah ahi, tina ahi chu. Aban le hiche, na fonts pen chu select bol in lang. Aban le character a hi chen lang. Hiche laiya hi halkhat ga khin kah le chun. Hiche laiya halkhat khin kah le chun. Na le, idei dan chet a hiche, Illustrator a hi, idei dan dan a thil kipei lele thei ahin na. Hiche chu aphatna khat ahin tua hi veleu hen. Hiche lang, outline pa le hiche lang outline pa, asung lang pa toh kha, apolang pa toh kha lou chu. Ahivanga in idei chu hile. Hiche pa sanga hi, hiche pa toh, hiche pa kikah khu, kibang chetna um ding itiu chu na. Akhuti teng le hiche pa hi khatvei select bol in lang, Shift toh L chu meh kit in lang, hiche halcha khat sulen le chun. Hiche na le, Chakhat sulen in lang, phante na tina chun na ngah ding ahi. Ngale chun tua hi hiche pa hung kikah ta, hiche lang pa hung kikah ta, i dei dan chet a, hita ho khin thei ahi in. Aban le tua hi star ga koi u hitin, design bol hi ngal ngal u le na, hiche halkhat hitin ga bol u hitin, aban le hiche alai a koi u hitin, hiche Control C, Control V meh u hitin, aban kit teng le hiche hi halkhat i khin phei diu ahi. Hita hi, na khin phei teng le, hiche va green line kikai pa hon na mu diu ahi. Hiche khu smart guide akiti in, hiche khun a center, hiche lang pa, na vei lang pa toh akitoh tai tina ahi in, akhuti teng le hiche na lha thei ahi na. Na lha thei ahin, akhuti ahile chun hiche pa line toh hiche pa line hung kibang ta. Chu tua hi anoi langa hi thu na type nom kit na ahile chun, hiche lai pa hi ladoh kit in lang, tua hiche pa hi ki select thei ta chu na le. Ki select thei ahile hiche Control C meh in lang, ama line chet na um den ding na ti ahijong le, hiche va edit na chen lang, paste in front na. Hiche khu meh le chun, ama line chet na khu khat um chu. Na le, hiche khu mun dang a kichon le le talou, alignment bol bol ngai talou, ama le ama alignment kibol sa ta chu. Aban teng le tua hi thil na type nom pen chu hiche mama hi select kit in lang hiche va kona hi na type thei ahi na. Hiche va type le chun ajui kit jeng thei. Hiche chu ahi in ahinla tuni a i dei u chu asung langa kona ki type dinga i dei u ahi. Na le. Hiche chu ahi in, hiche na dinga chu tua hi hiche tobang khat hi sem go leu hen. Hiche tobang khat sem go leu hen. Hiche pen tool lan lang, hiche lai a kona khat ga kai u hitin. Aban le hiche vai khat kai kit u hitin. Mo a circle a hung chu sem jeng thei ahi in ahinla, nangho het thei dinga tuni a hi option jat chom chom kan ja ahi na. Hita hi na bol jou teng le tua hi direct selection tool a chen lang hiche modify na bol thei ahi. Ama line toh kitoh chet na hon na kai thei ahi. Hiche. Halkhat hei toh u hitin chong hi. Chulai hung kitoh jep nai hin. Hita hi nangin arrange na bol ding. Akitoh mong mong tai na ti teng le. Sorry. Tai na. Akitoh tai na ti teng le, hiche va selection tool lan lang. Aban le ga ve le chun kitoh ta. Aban le tua hi type tool a na che kit ding, hiche va kona hi YouTube na, hiche va kona hi YouTube i type diu ahi tai. Hiche alai a na koi nom chu na, hiche alai a na koi nom jong le, hiche jong chu bailam tah a na koi thei, hiche va kona space me en lang, hita hi na khin le le thei. Na le, ahat val tai na ti jong le, hita hi na koi ding. Halkhat hiche kisu neo hen lang, kisu kah jep hen na ti a jong le, hiche jong chu hi thei tho kit ahi. Hiche va kona hi, halkhat hiche select bol en lang, aban le hiche lai su neo en lang. Hitia na suhneo ding, aban le character a che kit in lang, hiche a spacing hi halkhat sulen le chun. 100 lah a ga koi leu hen, 100 neo nalai in 200 na. 200, hiche jong chu, hiche sang a kikah nalai ding nati jongle, hitia hi nangin na vet toh a. Hitia hi phatante nati teng le tua hi, hitia khun na ladoh ding, aban le selection tool lan lang, halcha khat khin tau tang. Na le. Hitia jong chu na bol thei hi in ahilou vai le, tua hi, abailam dinga, khat ga sei u hitin, shift toh, Alt chu meh kit in lang, halcha khat hitin kai lut le chun. Alai tah a um kit ding ahi. Na le, hitia khu um ding ahi in, hiche lang halcha khat. Hitia jong chu na sem thei in, bailam tah a hitia hi, i channel logo kisem teng le. Hitia hi kijang ahi in, YouTube, Illustrator a chu tua hiche itobang a zoom jong le chun. Na dei chan chan zoom jong le chun, asetna imacha umlou ding chu, ai khat hoi na. Hiche khu imacha asetna umlou ahi. Ahinla Photoshop a in jou a i sem pen u hi. Hiche ha zoom a zoom in lang aban le ve le chun. Hiche ga ve u hitin. Len behseh dan ta. Kimu thei talou pi la. Ve tan. Tua hi. Akikhelna namu a. Hiche pa khu aning kot chet chet na um chu la na le, aban le, ai khat ho jong hi kichih talou chu. Ahivang a Illustrator a chu itobang a i zoom vang uva hiche khu a line khu kitoh sel nalai chu. Hiche chu ahi in, hiche vector ahi in na. Aban le khat, Photoshop ma pen chu raster kiti in hijeh a chu. Hiche pen chu pixel a ase ji in na hin zoom teng le. Hijeh a chu mi jousen tulai a logo asem a jong le. Hiche Illustrator hi kijang ahi. Hiche va kona hi nangin design jat chom chom na bol nom a jong le, na bol thei hi in hiche jong hi a color na khel nom a le, na nop a le asan jong na koi thei ahi in, hiche teni jong hi, na khel nom a le, hiche jong chu na khel thei ahi. Nangin itobang color na dei ham, na dei dan chetna, hitia hi color pi jong anop a nom ahi. Itiham khat na nangin gradient a na pi nom a jong le, gradient jong na pi thei ahi na. Hiche chu aboina umlou ahi. Aban le tua hiche pen jong hi, phat masa a in doh u, akoi pen tam amin vang chu kahe tapoi na. Hiche jong hi nangin gradient na pi nom a le na pi thei ahi. Boi lou hi la na. Hiche chu na pi thei ahi ti chu i ga sei thei u hin tin. Hiche anop a nom ahi, hiche MS Word na hihen lang Photoshop ma hi jong le. Hiche hin, Illustrator hin ijakai ajo thei ahi. Na, Illustrator hi hoijo ahi. Photoshop en lang Word hi jong le. Hiche ho sanga chu advantage jo chu hiche khat hi, Illustrator hi ahi in, Illustrator hin ijakai thil i bol teng jong le, bailam tah a kitup sel a, aning a kah hong kitoh chetna gon toh thei ahi ti chu logo sem dan halkhat. Hiche tunia i ga sei u hi a circle na. Circle a logo sem dan i ga sei u hin tin. Ahinla, circle lou a nang YouTube channel khat na nei a, hiche chu nang na lim ho vel na koi nom a jong le Illustrator a hi nom tah a draw bol a koi thei ahi ti ho chu, design jat chom chom jong sem thei ahi ti ho chu, phat masa video langa chu ina sei tauvin, ahinla tunia nin doh kit jeh uva chu hiche circle a lai, hiche tobang circle bol a, aban le thuchang type ma logo iti sem ding ham ti i ga sei u hin tin. Itiham khat na nangin, hitia hi, thil khat na jih nom a jong le hiche arc tool ahi na, hiche a konsa a hung jeng ahi. Hiche modify na bol nom a jong le nangin na dei dan dan a hitia hi modify na bol thei ahi in chong hi. Hitia hi, thil khat na sem a, aban le hiche chunga jong hi, ipi ham khat na jih nom a jong le hiche jong chu na jih thei ahi. Avetsah nan, thuchang khat ga type leu hen hiche. Thuchang jong chun ajui lele thei ahi na. Na type dungjui a chu vele chun hiche ho koi jeng chu na le. Akoi dungjui a chu thuchang in jong ahin jui jeng ahi. Hiche chu ahi in aban teng le, khat ga sei be kit leu hen. Hiche lai a, circle pa chu, hiche a ga lock u hitin, aban le adang khat ga copy u hitin na, hichea kona. Hichea kona copy bol u hitin, copy paste ga bol u hitin. Hiche copy paste hi chu. Hiche i khat ta. Aban le tua hi direct selection tool pa lan lang, hiche pa bou hi ga click in lang, aban le copy me in lang, paste bol le chun, akeh khat bou hung doh re chu ho. Na le, akeh khat bou hung. Aban le lang khat jong na dei kit nai le, chulai ga click kit in lang, aban le copy paste bol kit le chun, akeh lang khat hung kit ding. Hiche akeh keh a kihom ta chu. Aban le tua hi selection tool lan lang, hiche pa i dei lou, hiche pa i delete tau tin. Aban le hiche hin, hitia i ga koi le chun veta kitoh chet na um kit chet na le. Hiche chu ahin, ahin le tua hi shift toh L me in lang, halcha khat sulen jep in lang. Hitia hi sulen in lang. Aban le hiche lang pa hung hi ga delete u hite. Hiche pa i lock dan u ha. Ki lock na. Hiche teni ga delete u hitin, na sem teng le alang lang a na sem lou ding ahi. Lang khat na sem masat ding aban teng le, lang khat pa chu copy na bol ding ahi. Akhuti lou vai le chun, lang khat pa sao jo mai thei, lang khat pa nem jo mai thei na. Hitia chu um thei ahi jeh a chu, tuni a chu, hitia hi kan sei hin tin. Hitia a um teng le tua hiche modify na bol nom a jong le na bol thei ahi. Hiche lai a kona ga cheu hitin, aban le hiche me u hitin. Hiche lai open brush library a hi chen lang, nangin itobang brush na dei ham na. Hiche dungjui a chu na select thei hi, tua hi ve leu hen. Hiche lai a hi ajat jat um chu. Hiche hi halkhat ga kaisa u hitin, adang ho jong imu thei na ding uvin. Hitia ho um in, aban le, na dei penpen na kilhen thei ahi, hiche lai lah ahi. Hiche ga select u hite. Na le, hiche na select tai tiu te, hitia hi na select jou ahile, tua hi hiche tobang hi lang khat a um ding na ti ahile, right click bol kit in lang, transform a chen lang, aban le hiche vai reflect me in lang, hiche vai preview hi click bol le chun hitia hung um ding ahin, aban teng le hiche copy na bol ding, copy bol le chun ni um ding ahitai na. Ni a um teng le tua hiche pa hi kai kit in lang, hitia hi bol le chun, ve le chun. Na le, hitia khu bailam tah a, gangtah a thil na sem thei chu. Hiche Illustrator hi na het them ahile chun, bailam tah a thil, pungkah khat, pungkah ni na suhlut ding ho jong khu, minute 4, minute 5 sunga chu nom tah a, hitia chu na sem chai jeng thei ahi ti chu i ga sei thei uvin tin, itiham khat na hiche sanga advantage jo a, hiche sanga hoi jo a, hiche tobang logo ka dei in, ahilou vai le, hiche tobang a hi ka bol nom in, hiche chu halkhat nin seipeh be ding ham na ti a jong le, kiphat lam lou hi la hiche YouTube channel anoiya chu comment box a um in, hiche lai chu comment nan kibol uva, nin kidoh kit thei u ahi ti chu i ga sei thei u hin tin, itiham khat na detail tah a ga kisei hen lang le chun, hiche video hung sao behseh ding ahi jeh a chu tuni hiche chan chu ga sei u hitin na, itiham khat na na het chen lou a um a, ipi software hoi pen ham ti na het chet lou a jong le, hiche jong chu nin kidoh kit thei u ahi ti chu tuni logo sem ding dan ga sei thei nau hiche chan chu hin tin, ipi software jah a sem ding ham ti jong chu na het them tah diu ka tahsan in, hiche chu software thum i test it lah uva, Illustrator hi logo semna dinga advantage le hoi pen ahi ti chu i ga sei thei nau hin tin, koi tobang ka sei ma bangin hiche Kuki channel hi na vet masat pen ni ahi a, subscribe na kibol nai lou ahile subscribe na kibol lang, na het nom a um a jong le nin kidoh in lang, ahilou ahile hiche Kuki channel a kisei tasa ho chu ana ve le chun, ijakai chu ei pao a kisei ahin, na het them soh kei ding ahi ti chu ka hin tem nom kit hinte, tuni i video sem u hiche chan chu hitan ti ka kipah e.